Nyob zoo ntawm no kuv yog Nyiaj Foom has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj. Tuaj pla ntsis xwb tuaj rov qab txug lub caij lub nyoog kuv tuaj ntsib peb sawv qhov dlawg nyob rau ntawm peb lub xov tooj cov ntawv nuav hab zoo sab kawg nkaus. Qha rau cov kwv tij neej tsaa sawv qhov dlawg has tas peb muaj cov xov xwm ntawm no tshwm sim nyob rau ntawm YouTube thawj yaam nkaus es mej rua qhov paab no subscribe. Cov thaum mej mus subscribe no ces txhua txhua zag peb has tshab tshab le ntawm no tawm lug no ces tawm plawg rau ntawm koj lub xov tooj los ntawm koj lub xov tooj los yog ntawm koj lub iPad los ntawm koj qhov YouTube na, koj nkaag YouTube xwb ces nws yeej tawm plawg tawm plawg lug le no ces koj tsis yuav moog nrhav nrhav has tas Foom hais muaj dlaab tsi le na. Mej rua qhov paab mus subscribe hab no ces thaum peb ua tau ib yaam tshab tshab tej tshwm plawg tshwm plawg tshwm plawg nyob ntawm mej lub xov tooj hab yeej khav ceeb toom has tas ntawm Koom Haiv no muaj ib yaam tshab tshab le ntawd tshwm sim es mej rua qhov koom teg le nuav hab. Tuaj lub caij nyoog ntawm no ces kuv kuj rov qab tuaj muab tej nyuag xov xwm zaj lug tham nub nuav ces kuv yuav has xov xwm thoob pes plag ntawm lub nplaj teb nuav ua ntej ces kuv coj peb mus xaus ntawm lub teb chaws Los Tsuas tom kawg nkaus no ces kuv yuav muab ib qho xov xwm zoo zoo ntawm peb cov Moob coj lug mus has ua yaam kawg nkaus na. Es mej tsis xav mag mus dlaab tsi hab mej rua qhov koom kuv ntawm nuav na. Xov xwm kuv has txuas le ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav. Amelikas ntawm nuav kuj tau khaav tawm tuaj le ntawm Pentagon tawm tuaj has tas Amelikas muaj cov txuj ci tshab tshab tam sim no tsim tau cov nyob hoom lub lub kuj cov npis ya mus rua saum ntuj es thauj roj ntau ntau mus rua saud es tsis muaj tub neeg tsaav hlo le na. Es computer lawv tus pilot mas nws nyob rua ib lub nyuag ces tsev me me aiv nyob rua lub nplaj teb nuav tab sis nws nyob le kws nws nyob ntawm lub nyob hoom na, zoo nkaus lub nyob hoom tes nws nyob qhov tsawg huv nplaj teb nuav xwb tab sis nws ca le tsaav le cov Super Nintendo kws peb cov me nyuam rov qab ntawd na, ces nws ca le zoo nkaus nws pum tej fub tej cua sau tuab yam nkaus tab sis nws nyob rua huv nplaj teb ntawm nuav. Mas lub nuav muaj kav ya tau nruab hnub hmo ntuj hab nws sam roj tau rua cov nyob hoom kws lawv mus sam roj ntawm nws tuab puas sis lub nuav mas Amelikas tsim tau lub nuav tsis muaj tuab neeg tsaav hlo le lawm. Tom ntej no cov nyob hoom lub lub nuav los Amelikas yuav ua tsis muaj tuab neeg tsaav, nws ya 24 xuab moos rua saum ub hlo le. Ces lub nuav mas yog MQ-25, lub nuav mas sam roj hab lub nuav luj na cov npis ob ces mej mus saib huv YouTube ces mej pum tas lub npis ob nws zoo le caag ces tam sim no Amelikas yuav coj mus khaav rua saum nruab ntug mas yog ib lub tam sim no cov txuj ci tshab tshab nyob rua lub tas tam sim no na. Txuj kev Donald Trump hab Kim Jong Un ob tug yuav lug mus sib ntsib ces yeej tsis tau tau pauv hloov hlo le, yeej tseem nyob le qub hab yeej qhov yuav dlawv tau teeb meem hab dlawv tsis tau teeb meem tseem nyob rau 50 feem pua. Tsuas qhov tas cia le cas moog moog lug lug yog tsis tau tau hu xeeb yooj yooj yim, tab sis ntseeg tau lawm has tas yuav tshwm sim xwb xwb le, yeej tsis tau tau pauv hloov ib yam dlaab tsi le. Tam sim no nyob rau huv lub nplaj teb thoob pes plag ntawm nplaj teb no mas tog noog qhov xov xwm seb lub caij nyoog twg yuav sib tham hab nyob rau thaaj chaw twg es Kim Jong Un hab President Donald Trump ob tug yuav mus sib ntsib nyob rau Asia mas puab kuj hom ntau ntau thaaj chaw le na, nyob rau Mongolia, nyob rau Singapore, nyob rau Thaib teb, nyob rau ub rau nuav le, rau qhov tsis paub has tas yuav mus rau qhov twg, puab yeej tsis kam qha qhov chaw ntawd hlo. Nyob rau Europe no puab qha ntau ntau lub teb chaws tawm tuaj le, Netherlands lauj, rau ntau yam, nyob New Zealand lauj, rau ntau qhov chaw, puab tsis has tas tej zag yuav tuaj rau Amelikas teb no tuab yam nkaus le no, tab sis cov nuav yog puab sau koj los zem xwb, peb tsis tau tau paub tseeb hlo le na. Peb tseem tos saib thaum twg puab xaav has tas le caag los lub 4 hlis ntuj vas thib 27 ces yuav tsum paub thaaj chaw hab qhov twg, rau qhov lam caj le kws Moon Jae-in tuaj ntsib yawg Kim Jong Un lawm ces tej zag puab yuav qha tawm, tab sis tsis tau tau paub tseeb meej has tas qhov nuav yuav zoo le caag. Qhov nuav tam sim nuav tuaj le nplaj teb tij lub pob ntseg ruaj hab khov kawg nkaus, peb tsis tau paub has tas hnub puav tom ntej yuav zoo le caag. Xov xwm kuv has txuas ntxiv nyob rua ntawm lub teb chaws Iraq, Iraq mas tau siv cov Amelikas cov F-16 no mus tua ib co ISIS nyob rau ze saab qaum teb ntawd, mas kuj yog tej ua nws puag ntsoog tag nrho, yeej tsis tau tau muaj ib leeg tus twg lawv mus sau tau cov xov xwm has tas kev pov foob pob hab nplaum mus rau zag ntawm nuav mus kev peb sij ntau npaum li cas, rau qhov tseem yog nyaj tua tshab tshab xwb. Lub teb chaws Iraq tam sim no mas puab yuav rag phom yuav lub fais tuav rog yog lug ntawm lub teb chaws Russia hab tseem yuav ntawm lub teb chaws Amelikas mas nws muaj ob tug phooj ywg xwb le, Amelikas hab Russia ua luam rau lub teb chaws Iraq rau qhov Amelikas le Amelikas kuj tsis ntseeg pes tsawg, Amelikas tsis kam mus, Amelikas cov rag phom rau qhov puab yeej ntxeev ntxeev sab heev le os. Amelikas yeej mus paab puab muaj yeej zag nuav lawm tab sis Amelikas yeej tsis tau ntseeg sab hab tsis kam muag rag phom zoo zoo rau lub teb chaws Iraq ntawd. Ces xov xwm kuj has txuas ntawm tuaj moog has tas nyob rau ntawm lub teb chaws Syria, lub teb chaws Syria ntawd tseem tsis tau tso cai rau cov IAEA paab kws yuav moog soj ntsuam ntawm cov qhov chaw chemical tau tawg ntawm Duma ntawd, es ze ze ntawm Ghouta ntawd na. Ces tam sim no mas cov ntawd mus txug rau ntawm Ghouta tab sis rau qhov muaj ib lub nplaum tawg tsis tub tsis ze ntawd ces ua rua cuaj tus tuab neeg IAEA kws sawv kev nrug lub koom haum UN ntawd puab kuj txhawj xeeb txug puab txuj sa kawg nkaus ces puab kuj tau thim rov qaab lug lawm, yeej tsis muaj li. Ces num tswv Assad has tas ua moog tsis tau tau rau tsis tau muaj safety. Ces tam sim no ces yeej tsis tau paub has tas cov nplaum ntawd tawg yog leej twg tab tom tas sav yog puab txhob txwm ua li hov kuas paab pawg tuab neeg ntawd tsis moog los yog li cas. Ces cov no tig rov qaab lug rau hauv Damascus lawm. Puab tab tom yuav tog kuas tej fuab cua no ntsawj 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 hab kuas nag lug kuas ntxuav tej chemical ntawd kuas pluj kuas pawv taag huv tuab quj si es lawv mam tso cai rua lub koom haum UN ntawd moog tshawb fawb los yog cas. Muaj ntau ntau qhov chaw mas puab kuj tseem ab lam ua kheej has txug txuj kev ntawd, ces tsis tau paub has tas tom ntej no tej xov xwm ntawd tsuas ho yuav tshwm sim ua li cas ntxiv hab. Ces qhov xov xwm kuj txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas lub teb chaws Amelikas peb tug president Donald Trump ntawm nuav nws kuj tau xav ntsoov lawm tas tseem yuav has hum hab tsis hum los nws tsis tshuav ib ntswg nws ua xwb li, tseem tshuav peb tug citizen Amelikas kws tau ob tug mus ua professor kha ntawv nyob rau ntawm Yooj Yaaj los yog Yaaj Kooj ntawd ces Yooj Yaaj nyob lub teb chaws Kaus Lim Qaum Teb ntawd es tau raug nteg tas puab yog ua spy rau Amelikas ntawd na, nws mus kha ntawv nyob rau huv cov university ntawd xwb ces puab tau raug nteg kaw txug nab nub nuav Donald Trump yuav kom yuav tsum tau muab cov ntawd tso tawm hab nuav. Ces yog tag nrho puab tej txuj kev yuav dim ces yuav tsum yog Donald Trump yuav tau pressure hab yuav tsum has kom tau tso tawm xwb. Yog tsis tso tawm no ces yeej yuav tsis muaj kev tham dlaab tsi ntau no ces tam sim no peb mam taug qaab taug lw mus ntxiv seb tom ntej tau ua seb tej xov xwm rua ho yuav txuas li cas tawm tuaj mus ntxiv nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas hab ntawm Donald Trump rua Kaus Lim Qaum Teb ntawd. Nyob rua huv lub teb chaws, ok, sab ntev zog na rau qhov hnub no kuv tsis tshaj muaj sij hawm pes tsawg ces kuv yuav has tsis raws order pes tsawg na. Ces mej ua ib nyuag sab ntev zog has tas. Ok, qhov xov xwm ntawm no has tawm li ntawm no tawm tuaj moog cas kuv coj peb mus noog cov xov xwm kws tshwm sim kev tua cov nplaum moog rua ntawm lub teb chaws Syria ntawd ne Amelikas siv cov li cas Amelikas tau has tawm tuaj moog has tas Amelikas siv ob lub B-2, ob lub B-1, thov txim, ob lub B-1 ya moog hab tseem siv lub kaaj paj USS Dino Group los hab lub submarine USS Georgia ntawd yog cov hlawv cov foob pob hab siv cov foob pob kws tham tshab maim tshaj plawg nyob rua tas tam sim nuav. Tsis tas li ntawd nyob rua ntawm lub teb chaws Faab Kis ces Faab Kis thiaj tau siv lub las fab hab cov rag phom kws zoo tshaj plawg tab sis puab kuj tsis kha has tas yog cov rag phom dlaab tsi tag tab sis yog siv lub nyoob hoom kws zoo heev. Nyob rua ntawm lub teb chaws Askiv kuj tau siv lub submarine es muaj rab peev xwm yuav tua tau 38 yaam rag phom nyob rua huv tawm tuaj moog. Lub Typhoon, lub Typhoon kws lub nyoob hoom ua rog kws nyob rua lub teb chaws Askiv ua tau zoo tshaj plawg ntawm puab siv cov nyoob hoom ntawm nuav tab sis kuj tsis kha tseeb tseeb meej has tas cov nuav puas tau tua los tsis tau tua hab tua cov foob pob dlaab tsi rua kha tawm li ntawm tawm tuaj moog xwb. Ces peb mam taug qaab taug lw mus ntxiv saib tej xov xwm rua ho yuav tshwm sim ua li cas ntxiv rua yav tom ntej. Rua lub caij nyoog no nyob rua ntawm lub teb chaws nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm peb nyob los ces lub teb chaws Turkey hab cov Kurdish, Kurdish hab lub teb chaws Fab Kis txhawj xeeb heev txug ntawm qhov laj txeej kws Donald Trump yeej tau tshaj tawm ua ntu quas zus has tas yuav tau thau cov tub rog nyob rau ntawm lub teb chaws Iraq los Syria ntawd rov qaab lug vaj lug tsev no mas ua rau cov Kurdish nyob rau sab ntawm qaum teb lub teb chaws Iraq ntawm nuav txhawj xeeb txug ntawm cov Turkey ntawm nuav mas puab yeej ib txwm yuav tuav cov Kurdish xwb xwb le. Lub cov Kurdish ntawm nuav yeej muaj keeb kwm yuav txeeb cov teb chaws lug mus, cov Kurdish yuav txeeb teb chaws. Yog le ntawd mas ntshe yuav tsis poj phais rau cov Kurdish kws ib txwm tau lug moog koom tes nrug Amelikas mas thov kom Amelikas yuav tsum nyob ntev le ntev tau. Ces ua le ntawd ces yuav tsis has pab kas tuab lub caij nyoog nuav ces Amelikas kuj tau thov nyob le Egypt los Saudi Arabia los ntau lub teb chaws nyob rau tid kom tuaj paab cuam tuaj saib Amelikas thau tuab quas si tej tub rog rov qaab lug lawm ne. Yog rau ho yuav leej twg rau ho tuaj nreg Saudi Arabia yeej tas tej nuav yeej yog tej laj txheej kub thaum u yeej tau cog lug rau Obama hu tuab quas si le lawm. Tab sis nyob rau teb chaws Egypt mas Egypt kuj tsis kam na, los ntau lub teb chaws puab tsis kam rau qhov tas yuav nyob ntev quas loo hab yuav siv nyaj txag yuav siv tub rog no Amelikas puas yuav kam nqeg peev nyaj txag los yog tej technology coj mus rau puab nyob tiv thaiv rau ntawm Kurdish sab ntawm qaum teb ntawm lub teb chaws Iraq ntawd no ces tam sim no mas kev Amelikas yuav ua li cas los yog ib qho nyuaj yuav thim lug ces cov Turkey yuav tuav nyav cov lub teb chaws Iraq los yuav mam tsa tuaj mus rau cov Kurdish. Mas qhov nuav qhov kws taab tom txhawj xeeb heev nyob rau tim lub teb chaws, nyob rau tim lub teb chaws Iraq tim ua. Lub teb chaws Askiv na, lub teb chaws Askiv muaj ib lub submarine nyob rau sab ntawm North Pole rau sab qaum teb ces tam sim no Russia tau tuaj muab khoo rau huv qaab thuv huv tawm tsis tau rau qhov thaum ua ntej ntawd ces Amelikas kuj muaj cov submarine los ntawd coj moog nyob rau qhov ntawd mas international na, qhov chaw tab sis tom qaab lub teb chaws Askiv tau koom tes nrug lub teb chaws Amelikas no tua ntawm Syria lawm no ces Russia cia li tuaj khoo ob lub kaaj paj hab cov submarine cov satellite cov khoo Askiv lub submarine nyob rau huv tam sim no mas kev kub ntxhuv qhov nuav ces peb mus saib puas muaj Amelikas lub submarine nyob rau huv ces cia tas tej nuav saib tom ntej no lub teb chaws Russia yuav ua li cas, Askiv yuav ua li cas. Yog has tas qhov intention nuav yog has tas yuav khoo tag tag hab qhov chaw ntawd yeej tsis tau yuam txuj cai ntawm qhov twg le no ces cas puab mam sib raws qhov teeb meem no rau yav tom ntej saib yuav zoo li cas na. Yog qhov nuav yog ib qho kws yuav muaj teeb meem luj rau yav tom ntej tuab yaam nkaus. Peb mam li paub moog, peb mam taug qaab moog ntxiv mus saib yuav zoo li cas. Xwb xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm Amelikas teb. Amelikas teb ntawm nuav tau tua ib lub satellite moog rau saum nruab ntug. Lub satellite ntawm nuav yog tua nyob rau nraag lub xeev Florida, qhov chaw ib txwm yeej tua ua ntu quas zus lug. Lub satellite no ces tau tua moog rau saum mas puab muaj plaub lub camera nyob rau lub satellite. Lub satellite ntawm nuav cov plaub lub camera mas muaj raab peev xwm thaij tau cov nub kub nyob saum nruab ntug uas cov kws tsis tau khoob khuab tau es xa maj nkuj tau dleb li kev tau hab muaj raab peev xwm kws thaij lub nplaj teb ntawm nuav 360 degree na. Ces thoob pig plawg lub nplaj teb no qaab teb tej qaum teb no ces tig zog tau hab nws zoo heev li os. Mas nuav yog ib lub nub kub tshab kws Amelikas nyav tua tshab hab ib lub satellite yog cov technology tshab tshaj plaws hab yog nruab tau cov plaub lub nub kub, plaub lub camera rau saum nws zoo tshaj plaws li na. Ces peb mam saib hnub puas tom ntej lub satellite no mus rau saum rau ho yuav nteg tau dlaab tsi hab thaij tau dlaab tsi, xa maj thaij tau lub nplaj teb no zoo li cas li cas, es kam khwb vais nyob rau lub nplaj teb no zoo li cas no li cas los puab yuav tsum muab tau has tawm tawm tuaj moog xwb. Xov xwm kuj has tawm li ntawm no tawm tuaj ntxiv moog has tas Moon Jae-in kuj tau ib raab xuv lug ntawm Kaus Lim Qaum Teb has tas Kaus Lim Qaum Teb kuj tseem tuav ruaj ntseg qhov kho has txug txuj kev yuav nrug Amelikas sib tham mas Moon Jae-in kuj tau has tawm tuaj moog has tas yog Amelikas teb hab Kaus Lim qab teb lug rua Amelikas nwg nug nce leej twg vim yuav tsi tua Kaus Lim qaum teb mas txuj kev sib tham yeej yuav tsum hum xeeb nyob rua ntawm lub teb chaws Kaus Lim qaum teb hab Amelikas mas tej zag Kaus Lim qaum teb yeej yuav tsum thum nwg cov foob pob plas mas nus xwb. Qhov nuav qhov xwm txheej tshab tshab es nyav tawm rua nub nua kag os. Ces Moon Jae-in kuj has tas qhov nuav yog Kaus Lim qaum teb nyav xa rab xuv le ntawd tawm tuaj moog, yog has tas Amelikas no tsi tua hab Amelikas guarantee yuav tsi ua tsuv ua rog rua qhov nyob rua raab kev li kev cai thaum ub tau lug moog tsi ua tsuv ua rog lawm mas yog yeej kawg yog nkees nkees sib tua lawm cas tsi sib tua xwb, yeej tseem yuav sib tua tau yeej tsi tau tau guarantee kag no. Yog le ntawd ntshe puab yuav lug moog tham cov laj txheej ntawm nuav na. Donald Trump cov quas ntsoog muaj qaug kawg nkaus le hab Donald Trump lug ua num zag ntawm nuav ua rua Kaus Lim qaum teb yuav tsum tau lug moog ces laj cas xwb xwb le. No ces tam sim no cov taug ntawm nuav taab tom nkaag rua Kim Jong Un lub cev lawm os. Ces kuv rua ho coj peb moog taug noog cov xuv xwm le no mas muaj ib tug kwv tij nrug kuv tham, nwg xaav paub txug yawg Jim Comey yog tug qub FBI, nwg lug moog ua nuj ua tswv nyob rua ntawm lub tim tsev dlawb tid es puab coj nwg moog lug nyob rua lub hot seat qhov teeb meem no ces tam sim no puab tsuas coj yawg Andrew McCabe ntawm nuav yog ib tug qub CIA ntawm nuav mas nwg yog tug director na, mas cov plaub ntug mas zoo le ntawm nuav, cov plaub ntug le ntawm nuav ces puab coj lug moog taug ib nub ua ntej kws Donald Trump muab nwg ntsaws taws dlej num ua rua nwg chim kawg nkaus mas vim has tas nwg yog ib tug tuab neeg tau dlaag nwg dlaav nwg txhais tes rua sau lub ntuj, nwg tau dlaag peb zag lawm hab nwg tau dlaag ntau ntau zag. Qhov luj tshaj plaws mas cov email nyob rua huv Bill Clinton cov lub computer nwg yog tug kws muab rhu tawm no na. Nwg yog tug muab rhu tawm mas cas puab yeej muaj cov qhob mus no ntau heev le ces puab txhad le yuav tsum tau muab nwg rhu tawm. Yog nyob rua raab kev li kev cai yog ib tug nom tswv lug ua FBI hab nyob rua huv CIA tej nuav es nwg tau dlaag rua pej xeem, tau dlaag rua nom tswv, nwg tej lub cim dlaag ib zag yog 15 xyoos, dlaag ib zag tau 15 xyoos mas nwg tau dlaag peb zag lawm no mas tam sim nuav mas puab taab tom yuav coj nwg moog rua Supreme Court los coj moog testify kom nwg luj le luj tau, yog nwg tau ua txhum le ntawd lawm tag tag no ces nwg yeej raug kaw le. Mas nwg has tawm tuaj mas tas qhov ntawm nuav yog politics xwb, yog Jeff Sessions hab yog Donald Trump puab tsi nyam nwg, ces yog puab txhob txwm nrhav plaub nrhav ntug rua nwg xwb. Tab sis yog has tas thaum tom qaab kws yog Andrew McCabe ntawm nuav tau raug cov plaub cov ntug ntawm nuav tag tag no ces cov plaub nwg yuav kis moog rua Jim Comey, rua qhov Jim Comey los yeej tau dlaag under oath tub yaam nkaus. Qhov nwg tau es nwg has le raug Donald Trump muab nwg ntsaws tawm vim tsi nwg hab yog McCabe ntawm nuav mas nwg tau dlaag, qhov dlaag es has tas Donald Trump tau moog tim tuaj rua lub teb chaws Russia kom ua ntej nwg lug moog election ntawd no na, ces qhov nuav tsi tseeb. Ces cas has le muaj cov fuab cov lug cuav tawm tuaj mas qhov nuav yog vim yog tug dlaag ntaag no. Mas puab tseem taug lw has tas yog le caag es nwg tub nwg yuav lug moog dlaag dlaab tsi hab cov email nwg muab destroy taag lawm ua dlaab tsi tej ntawm nuav mas tseem yuav raug tshawb nrhav lug hu tub quaj si ces tseem yuav kis moog rua Jim Comey na. Mas tseem moog kis rua yawg hab mas cov nuav mas yog cov yuav muaj teeb meem rua yaav tom ntej. Ces cov plaub ntug no ces peb mam taug qaab taug lw moog yaav tom ntej saib tej xwm txheej nuav ho yuav tshwm sim ua le caag ntxiv tawm tuaj moog rua yaav tom ntej na. Es peb mam taug qaab taug lw moog ntxiv os. Qhov txuj xwm kuj has le ntawm nuav txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua lub xeev California, mas kuj tawm nyob rua ntau ntau tshooj lauj. Ces lawv kuj has tawm tuaj has tas Jerry Brown kuj kaam tso 400 tug National Guard no moog tiv thaiv ntawm cam teb ntawd tsi yog, tsuas yog lam moog ua xwb, kom 400 tug National Guard ntawd tsi xob ua lawv le tsev dlawb has, yuav tsum ua le Jerry Brown has, tsi xob moog tiv thaiv immigration, cov tuab neeg immigration, tsuas yog moog ua, has tas moog ua le Jerry Brown has xwb. Donald Trump tau has tawm tuaj moog has tas yog ua le ntawd ces tsev dlawb yuav tsi them cov nqe kws xa cov National Guard ntawd moog nyob rua ntawm cam teb ntawd hlo le no. Ces tam sim nuav yog nwg ua le nwg lub sab nyam xwb es nwg txawm saa coj moog es ua le Jerry Brown has tsi puav le tsi dlawb has, tsi noog lug le ntawd ces Donald Trump puab yuav tsi them ib npib ib xu moog rua 400 tug tuab neeg Jerry Brown no yuav xa moog, rua qhov nwg yeej tsi leeg paub cov xwm txheej ntawd hab tsi tau moog ua num rua federal tes le ntawd ces yuav tsum tau xob them. Huam tag nrho lub Arizona, Texas, lub New Mexico cov nuav mas puab xa moog mas puab ua lawv le FBI lauj, Homeland Security lauj, lub Immigration, puab cov num tswv dlawb, tim tshiab dlawb no tau tso cai rua puab moog ua. Tab sis nyob rua California ces nws tso moog los nws tas kuv tsi xob ua lawv le tim tshiab dlawb ua no na, has yuav tsum tsi xob noog cov kham xaaj tid le no ces cov nuav tseem yog lub muag khuam lawm os. Ces cov plaub ntug no tseem khuam, yog peb mas txog thaab txog lw mus ntxiv saib tom ntej ntawd nuav seb Jerry Brown yuav moog txug rua qhov twg hab yuav ua le caag ntxiv rua lub neej yav tom ntej. Ces xwb xwb kuv has txuas ntxiv le ntawd nuav tawm tuaj, yog kuv coj peb moog noog cov xov xwm nyob rua huv lub teb chaws Amelikas lauj los yog qhov twg ntxiv, cov mej ua sab ntev nrug kuv koom. Ok, kuv coj peb moog noog kag Cuba yog Cuba qhov xwm txheej kws tau tshwm sim nyob rua Cuba ces tam sim nuav Cuba kuj tau lug moog nyob huv xab phas kuj tau lug moog txug ceg txug nyoog puab rov qaab lug xaiv dlua ib tug nom tshab ces 605 tug xab phas nyob rua huv lub teb chaws Cuba ntawd ces puab kuj tau lug moog xaiv tau yawm Díaz-Canel lug moog ua tug thawj coj. Tug nuav yeej yog ib tug kws muaj suab nto npe kawg nkaus lub teb chaws Cuba ntawd twm tau 57 xyoo kws tau lug moog ua koom sam lawm na. Zag nuav yog ib zag thawj zag xaiv tau tus thawj coj tshab lug moog coj ntawm lub teb chaws Cuba, mas laj mej pej xeem kuj zoo sab kawg nkaus tas tej zag nwg lug ua nom ua tswv nyob ntawm zag ntawm nuav ces nwg yuav pauv hloov los ntau yam no mas kuj muaj coob leej ntau tug kuj zoo sab txug tej xwm txheej kws tau tshwm sim ua le ntawd kawg nkaus le. Xwb xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog le ntawm nuav. Xwb xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj le ntawm nuav, ces kuv peb coj kuv moog noog cov xov xwm nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab, yog lub teb chaws Phab Mab hab lub teb chaws Khab Mes na. Xov xwm kuv has tawm le ntawd has tas tam sim nuav lub teb chaws Phab Mab tsi leeg paub cov xwm txheej kws tau tshwm sim es kws koom haum nplaj teb hab nplaj teb nuav tau ab lam has tas Phab Mab cov tub rog no tau quab yuam cov quas puj mos dleev nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab ntawd ua ntu quas zug lug, mas tam sim nuav lub teb chaws Phab Mab yeej tsi leeg paub tej ntawd le na. Ces tam sim nuav nplaj teb yeej tau lam puas qeeg has tas cov thab ham lug tej nus tswv nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab ntawd, cov thab ham nuav tau muab ua tsev ua npua muab cov quas puj lug cov ntxhais ntawd mos dleev no ces tam sim nuav mas tseem has qhov nuav ces lub teb chaws Phab Mab yeej tsi leeg paub qhov lub teb chaws lub nplaj teb nuav tau accuse puab yog. Ces tam sim no peb mam tau qaab tau lw mus ntxiv seb suav ho yuav muaj lwm yaam los txaaj tsi tshwm sim ntxiv nyob rua lub teb chaws Phab Mab, lub teb chaws Phab Mab xav Bangladesh tsi tau leeg paub has txug tsev tuab neeg tau rov qaab moog rua tom lub teb chaws Phab Mab ntawd yog tej zag lub teb chaws Phab Mab txuav ib zaaj lug xwb, rua qhov Bangladesh tsi tau xa ib tsev tuab neeg rov qaab moog rua tom lub teb chaws Phab Mab hlo le hab. Qhov xov xwm kuj txuas qhov nub ua kws kuv tub muab coj lug moog has lawm. Xov xwm kuv has txuas ntxiv nyob rua ntawm lub teb chaws Khab Mes na, nyob rua huv RFA kuj has tawm tuaj moog has tas Khab Mes yawg Hun Sen kuj tau tso has tas txug lub caij lub nyoog rau lub 7 hli ntuj es kev xaiv nom xaiv tswv mas nwg yuav tso le 100 phaav tug thab ham tuaj moog saib kev ruaj ntseg thoob pes plawg ntawm lub teb chaws Khab Mes ntawd ua rua cov laj mej pej xeem kuj tsi txaus sab hlo le, rua qhov has tas laj mej pej xeem xaav kom nplaj teb nuav tso cov tuab neeg saib kev ncaj nceeg tuaj moog saib txug kev xaiv nom xaiv tswv ntawm lub teb chaws Khab Mes. Nplaj teb nuav tau pab nam lub teb chaws Khab Mes ntawd ntau zag has tas tseem yuav xaiv los yeej tsi muaj qab hau dlaab tsi rua qhov yeej tsi tau tso cai rua kom ib tug tuab neeg kws muaj suab ntau npe yuav lug moog nrug Hun Sen no sib tw ua nom ua tswv nyob rua huv le. Ces kev xaiv zag ntawm nuav los yeej rua lam xaiv ua taag lub caij lub nyoog hab taag yog lub caij lub nyoog xwb. tuab party xwb na, es yog cia li lug xaiv no ces yeej tsis muaj qab hau dlaab tsi rau lub nplaj teb nuav hlo li. Ces laj mej pej xeem thiaj li thov ua hu li ntawm nuav tawm tuaj moog na. Es thov ces hais li muab hais li ntawm nuav tawm tuaj, tab sis nplaj teb ntawm nuav kuj tau hais thuam txug lub teb chaws Khab Mem ntawd kawg nkaus li. Txhua txhua kuv hais li nuav txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas lawm lauj. Lub teb chaws Los Tsuas ces lub npum pis maij ces xwm xwm kuj has tawm li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas xaus nkaus rua lub 4 hli ntuj vas thib 18 2018, thoob pes plawg ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd ces tej tsheb sib nraus kuv tub quas si ces yog muaj 200 zag, tuag lawm 29 leeg, uas raug mob coob kawg nkaus li. Puab kuj tsis qha tus number tawm tuaj moog. Nyob rua huv nab qhov Vias Cas ces kuj tuag rau leej, nyob rua huv kheem Khas Muaj tuag tsib leeg, nyob rua huv Cas Pas Xav tuag peb leeg, ho nyob tuag rau peb leeg yog ces nyob rau xyoo nuav ces pluj kev tuag, tuag coob tshaj li xyoo tag lug lawm li xya leej. Ces xyoo nuav Thaib teb los tuag coob tshaj, teb chaws Los Tsuas los tuag coob tshaj. Nyob rau lub teb chaws Los Tsuas luag tsis qha tseeb tseeb has tas yog ua li caag tuag ua li caag caj, xyov nwg tseem zoo nwg li caag ntxiv no ces puab kuj qha me ntsis li ntawd tawm tuaj ces mam li taug qaab taug lw mus ntxiv seb hnub puav tom ntej puas yuav muaj cov xov xwm tshab tawm li caag ntxiv tawm tuaj mus hab. Nyob rau ntawm xeev Xas Nyab Npus Ris lub 4 hli ntuj vas thib 14 2018 mej coj caum kuv ua ntu quas zug no ces khaub lig cuav tau lug mus raug ntawm Xas Nyab Npus Ris es npum pis maij ntawd no ces kuj yog puab xav has tas ntshe yuav tag nyaj li, kev poob nyaj sab no ntshe yuav poob li 100 hab rau 6000 million kib. Tab sis puab tseem tsis tau tau paub tseeb meej na, es tseem soj ntsuam. Tab sis nyob rau lub caij nyoog ntawd lub 4 hli ntuj vas thib 16 2018 ces nyob rau ntawm Vaj Vias los yog yuav muaj cov khaub lig cuav ntawd lug raug tuab yaj. Nyob rau ntawm Vias Cas los kuj yog muaj khaub lig cuav lug raug hab, kuj muaj lawg tau lug mus raug nyob rau ntawm nab qhov Vias Cas tuab yaj na. Cov xov xwm nuav ces kuv tub muab has ua ntu quas zug, tab sis nyob rau teb chaws Los Tsuas puab kuj tau rov qab moog lug mus remind kom txhua leej txhua tus nyob rau thoob pes plawg ntawm lub teb chaws Los Tsuas yuav tau lug ceev ceev faj, rau qhov nyob rau lub caij nyoog nuav ces muaj cov khaub lig cuav li ntawm nuav yeej tau lug ntsawj ua ntu quas zug lug li no. Ces nyob rau ntawm sab kws Huas Phas ntawm no ces lub tuam txhab CCF ntawd kuj tau tuaj mus khawb qhov tooj qhov hlau, ces tau mus khawb ces muab cov aav ntawd khawb lwj khawb lam ces tej dlej hauv nag lug cov quav tej mauv aav ntawd tuaj lug mus nyab tag nrho laj mej pej xeem ob lub zog, tej laj tej teb kwv lam ntshe muaj 100 tsev tuab neeg na, hnub mus kuv has tas 200 no tab sis yog muab has tau nrawm zog lawm kuv rov qab mus noog nyob tom YouTube no tas 200 no ces yog 100 xwb, 100 tug xwb no ces 100 tsev tuab neeg xwb no na. Ces nyob rau ntawm ob lub zej ob lub zog ntawd tam sim hnub lub tuam txhab ntawm nuav pheej has tas yuav thim nyaj yuav thim nyaj tab sis tsis tau tau thim nyaj rua leej twg hlo. Laj mej pej xeem tseem hnub nyob quas tsawg tog saib hnub twg yuav tau nyaj tau txaj lug ntawm lub tuam txhab CCF ntawm no. Sawv kev ntawm lub teb chaws Nyab Laj tuaj moog khawb qhov tooj qhov hlau nyob rua ntawm Khuam Huas Phas. Nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces RFA yeej tau tshawb tshaj tawm ua ntu quas zug has tas ntawm xeev Luam Paj Pas ces lub moos Luam Paj Pas ntawd ces yuav muab coj lug mus ua ib qho district na. Ces tam sim no puab kuj tu lug xab leem xab looj no, ces yuav tas nyob rua ib thaj chaw twg ib lub nroog twg ib lub city twg yog muaj 60 phav tug lug hab puab yeej nrhav tau nyaj lug mus ua khav kej khav num ntawm puab lub zej lub zog lawm no ces qhov chaw ntawd yuav rhau moog ua ib lub moos puab hu tuam moos los yog ib lub district lawm ces teb chaws Los Tsuas mas tau tshaj tawm tas cov moos Kais Xos Phu Mis Has ntawd los yog ib lub uas nyob rua ntawm Cam Pas Xas nyob rua ntawm lub xeev Xas Vas Nas Khej ntawd los puab yuav ua puab ib lub tab sis Kais Xos Phu Mis Has lub nroog ntawd lug Xas Vas Nas Khej ntawd los puab tsis tau tau lug mus tshaj tawm hov. Ces cov tam sim no yog puab lug tshaj tawm kag lawm ces yuav rhau lug mus ua district rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces Nab Qhos Vias Cas yog ib lub district ces Luam Paj Pas yog ib lub na. Ces tam sim no ces yog Cam Pas Xas Phu Mis Has, Kais Xos Phu Mis Has los lug mus rua Xas Vas Nas Khej na, ces kuj yuav muaj li plaub lub thaj chaw nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas yog qhov chaw kws nws muaj peev xwm kws nrhav nyaj lwm yug tau puab qhov district hab muaj tub txawj tub ntse, puab khoom tau puab, puab npus li has tau puab, ntawd puab thaj chaw ntawd huv tub quas si le lawm. Nyob rau xyoo 2024 ntawd no ces nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd ces koom haum UN yuav muab puab rhu tawm ntawm xu kev txom nyem, tab sis muaj ntau tus nom tus tswv kuj txhawj xeeb kawg has tas 2024 ntawm nuav yog has tas koom haum UN muab rhu tawm ntawm txuj kev txom nyem lawm ces tsev nplaj teb yuav tsis pab nyaj txag tuaj rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas lawm ces yog ib qho yuav tus nyaj txag kawg nkaus. Koom haum UN tas yog thaum ncav rau 1166 dollar tuaj ib tug tuab neeg lawm no ces yuav tsum tau muab rhu tawm xwb xwb le no na. Yog tsis rhu tawm ces yeej tsis tag li hab no ces kuv cov kws xaav xaav tseem yuav xaav tau nyaj lug ntawm koom haum UN lauj, tseem xaav xaav tau kev pab cuam lug txawv teb chaws, ces cov ntawd puab kuj tsis tau tau xaav muab rhu tawm. Qhov xov xwm ntawm no yog xov xwm Moob nyob rau Wisconsin tawm tuaj li ntawm nuav tawm tuaj has tas Moob muaj ib tug tub ntaus nrig los ntaus muaj boxer nyob rau hu nws hu Vwj Nruag no los yog Vwj Dua ntawd tuaj no ces nws kuj yog ib tug yuav lug moog kheej kham yuav championship, nws yuav lug moog nrug yawg Nihoma Somino yog ib tug champion na. Ces nyob rau lub 4 hlis ntuj vas thib 28 2018 ntawm nuav ces yuav ntaus nyob rau Oshkosh. Nws kuj tau has tawm tuaj Moob kag tas kom Moob ca le yuav pib tuaj saib nws ntaus zaj no nuav yog ntaus rau Moob kag yuav pib ntaus kag thaum 7 moos PM. Nws yog ib tug tab tom yuav lug moog tsheeb, yuav lug moog txeeb txuj champion na, nws ces nws yog underdog os. Es peb cov nyob Wisconsin mej yeej paub peb tug tub hluas Vwj Dua ntawm nuav lawm no los kuj tau mus txhawb nqa nws hab. Nws yog ib tug ntaus, puab tis nws lub npe yog The Storm na, yog has tas khaub lig cua no los mas nws yog ib tug haib heev nyob rau tam sim no Moob ntaus boxer no tsis yooj yim os, ces nws yog ib tug boxer kws has tas haib heev nyob rau lub caij nyoog tam sim nuav. Hnub nuav ces kuv nug no ntau heev ces kuv tsuas muab tau xov xwm le nuav xwb es lub caij lub nyoog kuv rov ho muab tso rua mej saum qhov tsag yog Friday tus kuv hauj lwm ntau ntau heev li na, ces kuv fuas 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 li fuas xwb es kuv ntsib mej li ntawm nuav xwb es kuv nyob ntawm nuav koom mej saum qhov tsag hab es tso rua koj tswv suab muaj tua lub sij hawm moog na.